järgnes pingutusele ka korv. Plus 9, taas. Taas Pärva Sülkere, kui Hikman kaitses. Teeb väga hea tööd, võib Kistilt palli ära, on minemas kiire ennakusse. Ja siis Pappas ja Kist kahe peale ta maha võtavad. Vastas, aga ei hakkanud. Ise siit ette võtma, küldeb seda Hikman ja paneb temagi sisse. Krums nüüd on vaba. Ei lähe, 3-0 täna. Kaugu viskad Krumsil. Ja oma korda kaitses ei suuda Krums takistada Hikmani.